ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo esihlalweni sabagxeki. Inyameko yakhe isemthethweni kaYehova, ecinga nokucinga umthetho wakhe emini nasebusuku. Uyakuba njengomthi otyalwe ngasemijelweni yamanzi, ovelisa isiqhamo sawo ngexesha lawo. Nogqabi lingekubuna nako konke akwenzayo kuba nempumelelo. Abanjalo ke abakhohlakeleyo banjengomququ bona ophethethwayo ngumoya. Ngako oko abayikuma abakhohlakeleyo emgwebeni, naboni entlanganisweni yabalungileyo. Ngokuba uYehova yazi indlela yabalungileyo, kanti indlela yabakhohlakeleyo iyakutshabalala. Masiyisungulele nkonzo ngelaculo hymn 269. Yimini yeSabatha, yimini eyingcwele. Mandithi nam kuThixo wam ndiguqe ndisondele. Ithi ivesi yokugqibela, Nkosi yeSabatha ndisekho emhlabeni. Lithemba lam, ndonyuka nam ndingene endumiseni. 269.